Aino hai kulumka ani channel ni bwkhaktwi ingke poilano lamsugo nongno ang tini kaisa haino hai mangpili tubui ma phaikya tamni hingkai chini tiprasa ni bumung khona sela chisiwo tamni hingkai tamni ke tiprasa mang tamni ke tibrajak mang tamni ke tibrasa chala bai tibrasa bri halai mani obomangsi mangpili kasai siwo kasai phaijiwo aino hai sanam sumpiro usangse kaisa laithangmani bithi bufa busajanga bithi jariwi buthar paimani usangse nupaimani mangpili taisa haino hai obo hai taisa mokhai kobong sebui kobong bai sebui busajagno buma buthar paikya kubuni selano hamjangmani bagui kai o tibrasa hnai omti mang se salbat korea Delhi mangpili nokor phaisio oboni bagai ang sanani las sio tibrasa bumungni khunani gai norog saiman kana tam hingai tongmali an channel bhuktai se hain hai lasitun nei sanani bagai ma phaisio kata se obo hai ke sapano se sin tibrasa ringya ulta se te hamiano serenglai tongsoka ge tam no sasinai tei norog nai tongdi gai chini tibrasa tibrajak bini bumung gai Suchitra Debbarma para hingkai rampodo para PS hingkai sunamura hingkai ajagao norok nukman khana bini bwsani bumung hingkai Omid Debbarma ni bwsajagno tei bini bihi Kobong Bai Sinowi Bwtharkha ang norok o mangpilin kisa naidandi erpore ang kaisa haino hai nong bwskango phaipirnai koktai thaija thani sanani bagui tongmaya bwkhati kiyani bagui taisa haino hai chin tibrasa bosongni bagui kok thaija thani sanani ni ma phaikya saya hingga nakadi tei norok mangpili naiman pore ang taisa haino hai phaipirnai naitongdi joyasak Kobong sini Bwtharkha nijin Bwsano sini niji ko nijin Bwsano Bai ke Bwtharkha boko nai nyai begeri bono tangka nai nyai begeri ko nijin Bwsano ke Bwtharkha kana maya nangira ini Bwsano nang Bai ke maya nangya nu omti baya da moran ngai je nu moti pak kana blai moran semua nu moti baya da gotona ke sekangu buskani shonibara bobo basa hai ke mutahana Kobong sebunai umana Afrika lama solia ke ang tangai sana ba ke tini ke thana yo borok sekang tholaja tholai no haja sukota khan burjak kasama ninai umujaka tani di jang ke bosawnya kisa kulungka khana sautau ke ang saimya kulungka ramna saya do bosauta tini ke saban ke bong ta khono di thukul kalang thaka mata kasanga ninai ngerab rantha paston somyo thangai tahanai rai phaiman boreng ke bijawat hanan himne sabun na tabas gisang na chatam gija ke borokone thola je basa ko sasamane basa ko ke sare basa ko ne boto basa ka ge thanan thangnan sa thanga jogarjang ke lamo je thama se sarai ko na bunya kharam paya ke ang tam khan na ne bokhon mi jaw to sane ke tam khan na ne bote na bokhor mi jaw ko ke boni sarai langma kon phon kari sa nai umuro samu thangba ke bukuro sauro ke samu thang na phainai babun chungmane umukha ke parambora ko jena singa singene bosaw tahne ang Kobong se Bwtharkha emne boboro talangi thang ke chung tini ba gija khlan thamanta je bo girjawa talangmani afro ke asrai thijak dana ke kathang talang obono thijak nongna ta paston somoi se burlang sar khang ke to kothin nongna bile gang amu to saimi ata na thujak ba bo kuthise bo girjawa talang una afro ke bo फिर दती फेपिना के तामफ्लाई तो लामर थांगनाय आं थांजान तां के थांना परे अंक बन सुंगा ताने सेराय तान तिन खरम पाया आखास दिन के मोनेर थांगो खबर समु थांगो हाजि खुजि थांनो बा तिनिला मुया हानिना सुमासे सेराय नानामला साको फोरमायनाय खुचर सम थाका गे तो आं तो सेराय हामास फाइलिया के लामा सय थाका ने वानसुगने बन सालिया अंक बट साइमा ज नंगना ना गुबन नाव हम दिनि फाइमनि नाफाम बावन सोन ताम खानाय बाबुन लांगो kai सुबन नथिखाने बाव ससरा लांग मास थाका लानि केना
kesesem mesesem langan borok wajana faisang lai karam lai kan ke bosabon betharo ni sab kong sinanya ni sab ang to thike betan to kha khana bile topona bon to kha khama te mulia ke ketisingga ba te tang khala sina ba ka bu ja kha ke na ang ba kisai lang thakang kana silia wat lang lai kan ke kisai misa sikre kana ma lai kana police ba phane rom lang thakata rimi Debbarma tamo rimi Debbarma Suchitra Debbarma ini nih mungkin kami Debbarma nomor paran mungkin tong kobong kalapara rampodo rampoda rampot PS engke sonamra haino hai ma phaipirka lukuni busang taisa ani channel bukakai norong mangpili nukman khana Suchitra Debbarma Debbarma Bwsano Debbarma Bai ke Suchitra Debbarma Bai ke Kobong Bai Sinowi Bwtharkha Sinowi norong abon nukman khana ang o Bwtharmano nutui kini tibrasa ni bumu khana selasi siu tam kai mia usang selai thangmani bukha bwsajungno bithicariwi Bwthari paimani jabra bithicariwi hinai khanamani kai abono tai sasini haino hai mangpili din bat kore khai kasai thibi jaba tinti prasa bosong bisingtei kai sini tibrasa tang waikha ang kuno sak malia mana cinti berasa ni bisingti ang ekdom pura kana selasi siu tibrasa nei bo karon hangga belainya tolak kiklayo karon kesini tibrasa bosong no tibrasa culture no belainya nosto khaitong kacing tibrasa aste din phairere din nugere sirere singananggo din phairere din hangrere siangrere ngrek singo kaskai bo usang mampili sinu paikana bon niji soika baris news channel logo bonno kana bukha bwsajungno bithicari Bwtharmani haino hai bo bubuli Chula Bai chosmai tongoi tabu bwsaino hamjai engai haino hai rimi Debbarma no bwsajungno buthar paikwa gai obono borong munusida hinane na posuda hinane na kheto khajak abono da hinane aya hungkonguri da hinane bono tam hinjinai lukorong sachiri abo gai obo hai borok tongkha gai dunia o tai jibono phono chini borok tai usuk kanan digi tai kerikha karon kaisani bagino hajar borok hamia hinjago kaisani bagino hajar borok saya hinjago joto tibrasana ang samako gya kaisi kusi mo hai Suchitra Debbarma songhai bukuk Suchitra Debbarma songhai borok no se ang sawo karon borok hai borok tongkha kai sini tibrasa culture no belaino chikoni sibekya karon kai hai borok tongkha kai belaino saya angjago ang karon moti borok bhaike bojagane achaikha bo bwsajungno baike Bwtharmangka bo bwsajungno bohokni baithang achairiwi afur hamjagino bwsaibai nike songjar khawino bo bwsajungno achairi khanable nung baike tabukai hamjai engai kobuni chalano hamjagiba bwsajungno hamjagiya bwsaino hamjai engaiba nung baike o bwsajugri Debbarma no nung buthar paikeba headerput nung hai borokno ang ekdom phono 100% nung hai borokno sapur khanle dorkot hase nung hai borok hai sui musungno khukri musui sa kase shetui na musung purano nung hai borok posu Suchitra Debbarma nong ni baithang nong pararong borok nai tong hangkai tam khainai bono abo tabuk nai mutang bodol saiman nai binu poro tam justice man nai tam justice khaijakno tamo nai mutang bodol tam sam khaino bono police ni yago to bono khiglai diga haipano botak busu botam no saimia engke obo hai Suchitra Debbarma songhai borok no belaino chinti brasa no tibrasa no bukung pusu kanale bukung tornale ultase badi de bukung chikoni na sidigi thangji bokhai tebo chinti brasa baike tibrasa hanai sing kaise kai thiri wo janni wo jathar jarang layo obo hai englai tongo saisung chana bagi khaiya palni bagi khailai tongo engkai bokhai borok hingga ulta se chinti brasa no chikondibu ulta se kugni borok no sakariu ang niji hunungmanu hnui da hunungma kalaikha na bwsajug niji baithangni bwsajugno yak baithang Kobong Bai Sinowi ba buthar paikha bo tam sasinai sanani moto kun kerikha omo hai borok achaikha hangkai achai tongmani chao belaino sitra borok belaino natha hinmano tam sasinai bongno omo hai borok bagwi engkai
ang bisi to kok sana thaiya hingke omo hai nukmani bagui mangpili kasi phaimani bagui tongmalia usangche bat kwrui ni 2-3 din siko erpore taisa haino hai mangpili kasi phaisako hingke ang haino hai an channel ni bhakti ma phaipri sakwa kok thai thaini sana hangnai belai khaino chajakya wngui bwkha dukhu nangjangmani kok kaisa borokni langmano bo sajui sika kaisa borokni bui buya nijini baithang bwsajak no se bo Kobong Bai Sinowi Bwtharkha paimano hingkai buino hingkai bo muni susi nukjakliya na haima tongo obo hai Suchitra Debbarma haisang borok jeba be kaisani langmano swnamnani je bahut kothin abono bo wansukya na kaisa bini bwsai saikna rika thajingo video o kaisa saikna rika omo hai wngui se bo bwtharu hnai hingkai bini bwsajakno bo kobni chwla hamjak tongkhai hamjagui nang khathani ta tamle nangni bwsajakno nang Kobong Bai Sinowi nang bwtharnani digiba nang thangkaba obo nang sai jeng belai chajakma belai nang hai posu tai kwri khana haima tongo dunia o mai bo chaya na nang yasi bai khojawi tam bai bo khojai mai chakha nang borobo si srung phaika saimia sutorwi social media rogo ang tabuk nukjagui tabuk omo haika hingkai bwsajakno bwtharwi nukjakman hingkai belai da dunam khusnam wngjak baikha hino chini tipra sarok ba tei tam sasinani Sinowi Debbarma Bwsano bo bwtharwi kubuni Chula Bai kharthana hnai bwtharmani si hingke bo erpore saimanwi manjak paikha bo tabuk Sinowi Debbarma Kobong Bai sebmani pura manwi saimanwi tak police naimwthang bodolni bisingtwi bo romwi klangjak paikha hingkai tabuk nang tabukni ni jibon tamungno nang wada wansuk jotto tibrasano koimung yaphoro ang obo hairok tangjak baidi karon hingka hingkai belai no sitra lamamo o sitra lamano swrungyawi kaham lamano swrunglai chini culture rokno chini tibrasani bosongno bwtwikhai chwng tamkhai chwng kaisa no kaisa chubaimalai help khaiman aborok se nailai karon omo hai jinis rokno nijini baithang bwsajak rokno bwtharnani digi ta thangbai sidi belai no lachikhak belai no bokhorok himka sanani tei tam sasinani hai ri kwrikha jibono chini borokni bisingo belai no sitra lama himlai tongkha belai no tamunglai tongkha kuno sajaknai kok se kwrikha hingkai tei ang bisi kok sana thangliya ani channel ni bwkhaktwi norog jotono nukman baikha social media rogo praino pungkha Suchitra Debbarma Sinowi Debbarma bwsajakno bwtharmani abo jotono nuk miya horni thangnai horni o ang news o nai nukha belai no ang chajakliya ni bagui ang ani channel ni bwkhaktwi nongno thaisi thaini kok sanani hnai ma phaikha hingkai ang bisi kok sana thangliya obo hai borok rokno loisarina nango obo hai borok rokno sirina nango tei je bad baki tongnai rokno khwnani bisingda tei kubuni nokhor phaijakno channel bwtharmani khalaimani teboda ang phaijakno tamni sanai kuno sana moto kwrikha mo tei sajaknai kok se kwrikha tei tamno sasinai sanani hingkai bo kok se phai ang tongo kok se phailiya kok sanani hingkai o bwkhani kok se phailiya tei tam sasinai chini borok bagui din phairwrwk tebasa barirwk wnggo tei sanani kok kwrikha ang tonikha ang channel bwkhaktwi khulumka jotono no paikha.